Kardom, pini neli special report thanbang Sami Merdan Phangchopi. Pini nelitum Karbi Anglong TV9 News along All Party Hills Leader Conference APHLC bitung hoi pen nelitum aphan special report kipiponji aphan birta nangpale. Tangte non ke APHLC bitung hoi pen nangkapale abirta le arjupon ik sinai. APHLC Central Committee Organizing Women Wing Secretary Rita Kramsapi pen kaningje pon aputhak le arjupon ik sinai. Ladak amei kedo aputhak thetheni patang than kang ik tha. Pini ladak Duar Bagori constituency along APHLC pen mass joining mate BJP pen nangchepa-okdunlo. Adon ke don 35 BJP pen arnivangsi along tin a constituency ta nangchepa-okdunbomlo. Pi apot pulo tangte alanglitum BJP atum adon an atum sitame kachini ajakong la mobile phone pen sitame alanglitum chinilo, lapen APHLC akehai sar J.I. Kathar sar karjap thip pen ajoine rat arnivang a minute a second tin sitame jo lang ik tha te, oso kong-er atum aphan lang ik tha, latum ta nangchesongdunlo jo lang tha. Jo osomar atum ta nangchesongdunlo jo. Apai pen chenglok, sarpi buri kadokave, riso ejang, di so-arlo pen chenglok, di kadokave women wing, youth wing, ilitum aphan sar J.I. Kathar sar party president APHLC nangkarjap pithip apot lapen 20 paragraph ke tribal area inglong akhei ahavar. Lasi alanglitum anta, nanglitum anta chini-etlo ke di, sar henlo ahok, J.I. Kathar sar henlo ahok asong japo pu amat pini BJP pen don 35 nangdunlo Arnam ahirjume pen. MP kachetoidunji abang phomen pachini-ikji ma? O, lake ahok pen chinidaklo, ilitum kadokave ta. Chorolo media atum nangkarjudak thek apot. Lasi ilitum kachetoidunji ke akehai sar, matlab J.I. Kathar sar. Alangliphansi ilitum pehaidunpo di, alangliphansi ilitum ke MP ta chetoidunpo. Lasi ilitum akemang abang ke alangli nangkarjap pithip apotsi pini BJP pen, Congress, ASDC pen nahok sitame arnivang arnivang nangkejoindun ke lake Hemprek si kar-ilo di. Itum Hemprek si kar-i ma, blouse si kar-ilo? Hemprek si kar-i di. Scooty tong kar-i ma, Hemprek lo kar-i? Oh, Hemprek si kar-i. Scooty ta nangne di, blouse ta nangne di, wokang aso wo aso ta nangne di. Lasi ahok asong japo ke J.I. Kathar sar pen apar madu ta avelo. Lasi rat det an sitame BJP atum kecharipon chokche lapen ke hingnodak lapen ke rat kapavirji aphan pusi rat det chinilo. Lasi dak ke RSS abidi langno abang ke BJP aphan kethandun, aphutarlok alanglitum aphan kapahinodun labang ke rat det anta chinisi pini APHLC ke ingtangbomlo. Arnivang arnivang ta ingtangbomlo. Dolang ma? Cholo, cholo. To, APHLC pai pen chenglok, sarpi buri kadokave, riso ejang, di so-arlo pen chenglok, di kadokave women wing, youth wing, ilitum aphan sar J.I. Kathar sar party president APHLC nangkarjap pithip apot lapen 20 paragraph ke tribal area inglong akhei ahavar. Lasi alanglitum anta, nanglitum anta chini-etlo ke di, sar henlo ahok, J.I. Kathar sar henlo ahok asong japo pu amat pini BJP pen don 35 nangdunlo Arnam ahirjume pen lapen rat ahirjume pen. Pine dolang ma? Adunthu Bokajan LA ex candidate Samson Teron pen lamthe kejaipon alam le arjupon ik sinai. Arjudunlo pherangke atum. Pherangke atum karju loge loge kaphere kaplung atum ke chechak nangkok na pu Hemprek apharman. Dei. Ante non itum meeting chethelang. Lapen number 2 abang ke a formula masi avelo latum ke. Wokak aso ta rong-elo ke di. BJP atum. Wokak aso kerong ta damelo, baijan ke bailo, Orunodoi scheme ta pilo so-arlo atum aphan, lapen ta vote kepajokji aphan therlo, lapen ration card amen pen ta therlo, BJP aphan vote nangjoklo, nangjokje te ration card nangthanpetlo pu, nangthanpetji pu, lasi ne BJP a leaders atum aphan, CEM atum aphan ne karju kangtung abang lahenlo, konatsi ration card along BJP aphan nangjokje te nangmen nangthanpetji pu ketok dolo. Ne karju kangtung abang lalo BJP atum aphan. Lasi ration card aron along ke Congress aphan vote jokje te BJP dunde puke nahok tokte dak. lake. Lasi phere ri nanglitum lake. Nanglitum aphan nangther. Ta fail lo, lapen non hemso nangron bom dei. Lapen pa nangther le pu nanglitum aphan. Hemso doji, lasi hemso amen pen ta a-list nanglelap titi ke dei. Hemso a-list he, Timung saho dei. A-list nanglelap, nanglitum amen ta chelang long. Halai isi a-website do dak. Lake nang ASDC tame, BJP tame, Congress tame, CPIML tame, APHLC tame, nangtum amen jongsi tip register detlo pulo tangte nangpivek nangji lake. Nangpipe pulo tangte lake amethang si phama chedanlo case pidamdetlo dei. Lasi aningkan aningkan tame lason pensi ilitum aphan nangpalubom. Lasi lason abangke nelitum APHLC pen ke jonghe sita nelitum ke kroi thekthelo. Dei, lasi nanglitum aphan kachiningri ke lahelo. Ilitum APHLC. Kopi apotsi ilitum APHLC seng nangkok. Laso alamthe si neli non chengponpo. APHLC seng nangkok ke lahelo. Ilitum abangphutin ta pulo. Karbi Anglong ke kevirpo. Kebe keche aso atum si nangplengthuplo itum alongri pu ke pubom. Puma pupe dei. Puma pupe laso alamthe. Longle ta bangsi nangpetlaplo, adu ehoi ta nangchirailaplo. Voreng sakuri ta bangsi chipilaplo. Arleng atum patta longle. Jontu api marat api bangsi longle ta petlaplo. Development ave puke itum hangkong. Kopi apotsi itum along itum Karbi atum inglong aso atum development longledet. Kelongledet a-formula abangke isi lo. Angtan pen kebe keche atum inglong aso kalidet atum dak vang pen nangdopiklo, nangchiraidetlo itum alongri along. Bepar beha pen chenglok, katiki kaphejo pen chenglok, ason ason akam nangklemlo ladak. Lapen number 2 abangke lahelo. Tovar do. La Sixth Schedule angdengpi hini, angdengso throk EF along itum langlote, itum theklongpo, haladak ilitum election kepado aron, lapen C along porhilo pulo tangte, paragraph 2, sub paragraph 6, C along itum langlo pulote voter list kacheselam. Voter list selamlo pulo tangte, itum akimi selamlo pulo tangte, inglong aso aphansi itum jokponpo. La voter list selamdetlo pulo tangte, inglong aso atum ansi dak vote joklongpo, dolongpo pen varsai an tame, voreng pen chenglok longle pen dak ajakong sakuri an tame itum longpo. Lalo pulo tangte automatic abangke angtan pen kevang influx abangke itum khang unpo. Laso kotha si tang. Tangte la Kaziranga along kedodun a-Karbi atum nonpu anta kopi pusi development aputhak avekdet nanglitum laso? Number 1 ke itum ajat le chethan unta keklemji ke elected atumsi klem nangji. Arpu ke komatsi dak pen nangchetoidun ma, nanglitum abangphu nangkangvai pen nangchetoidun ma. Ladak ke Congress ahut abangke lake Roton Ingti lo, Roton Ingti akehai lo, lapen non abangke dobom abangke Richard Tokbi lo. Lasi alanglisi langpon nangpo. Athema ilitum public jongjong atum ke ining le hang sitame jakong avedetji ke mati. Vote kepahai pensi itum jakong pidunji ke. Lalo, lasi la isi pen ke ningduk alam lo, ilitum border pulo tangte kaita kacherok tok nangjilo. Athema border ke kupen monit kachekap joipik. Lapen influx mane angtan pen kevang nangkedo aphan joipik. Lasi la khangji pulo tangte komat atum a-party si son khei aphan kachinghonlo, rat atum abang munthi nangkokpo. Neli kachini ateng pulo tangte APHLC atum helo. Athema APHLC atum ke pudak dei. Aron dokokpo netum kaphere nangji alam ave. Sixth Schedule angdengpi ingkoi ateng ke ladak ke tribal area, inglong ahavar, laso apotsi inglong aso atumsi monit atum haidetlote varsai kepiponpo. Development ason an sakuri punon ajat punon election karjap voter list along amen kachethap lapen election kepado an tame Sixth Schedule ateng pensi netum klemponpo. Itum an van abangke itum keche aphan pinangjilo. Lake neli ning hang kalilo, Sixth Schedule alongsi pulo. Lasi nangtumsi inglong aso atumsi ahem pulo. Lalo pulo tangte itum development klem unpo. Non abangke ilitum an van abang keche atum nangthipon la. Laso an van kachethi dun abangke ilitum ketheng kechok pen kali. Only with the help of constitution. Jasemet la pini ladak Kohora area along labangso amei padoponlo la, laso Kohora ahavar along pen don ansi ladak nangtum nang. Ano he jong nang don ingkoi ra throk. Dei? Oh, thomkep ra throk. Thom, ha? 36 houses. 36 houses. Thomkep ra throk abangke nangchepa-ok lo. Neli ke kachini ateng pulote angton ta BJP pen pusi nangchethan alam. Adunthu Kohora Left Society along cherapdunbom Joysing Phangcho, kopi apotsi BJP along che-odun pen APHLC along chepa-okdun ma, alangli ahin pen lamthe kejaipon alam le arjupon-ik sinang. BJP along che-o pen dak Pini bangso asong along nangjonon, ithele pen chini than ano. Neli arlo pen ke neli ke ajirdi piklo, kechekak lo ke. Nangcheklang neli pini cholo. Neli ini ma chethan neli ke tik, YouTube along punon, Facebook along punon. Kohora area pen pulote answer pidun ke neli ta inut lo ma pusi chemathaji. Inang neli answer pidun pilo. Daniel Teron alam menang lo un an neli ke answer pidun pilo. Ini sampai lagi. Lasi lahenlo neli kadokave aphanta kachiningri kethan tum lahenlo. Ilitum ke dak ke Kaziranga, Kohora, kipu parlote international place lo. Seta pini chetheklonglo meher. Ili ka bai do thanlo, pacherai rit pinlo. Hala National Highway pen nanglut lote, Golaghat district an ke tovar mesenlo, lapen lapu nangchilut lote chetherak melo. Lapen lason athak si nelitum Kohora sitame Bogorjuri pen vanglote Ayora parchot pen hala Mandu an ba Ithili an ke mesenlo. Lapen hala nelitum an abang ke ingham le kali ta tovar abang ke ma ali di kalidetlo. Lake theklong hulo. Lasi neli abang ke thanlo pulote kadokave ta chini. Aphrang na kachesong along si kedo. Pini BJP along chopen dak pini bangso asong along nangjonon, ithele pen chini than ano. Neli arlo pen ke neli ke ajirdi piklo, kechekak lo ke. Nangcheklang neli pini cholo. Neli ini ma chethan neli ke tik, YouTube along punon, Facebook along punon. Kohora area pen pulote answer pidun ke neli ta inut lo ma pusi chemathaji. Inang neli answer pidun pilo. Daniel Teron alam menang lo un an neli ke answer pidun pilo. Ini sampai lagi. Lasi lahenlo neli kadokave aphanta kachiningri kethan tum lahenlo. Ilitum ke dak ke Kaziranga, Kohora, kipu parlote international place lo. Seta pini chetheklonglo meher. Ili ka bai do thanlo, pacherai rit pinlo. Hala National Highway pen nanglut lote, Golaghat district an ke tovar mesenlo, lapen lapu nangchilut lote chetherak melo. Lapen lason athak si nelitum Kohora sitame Bogorjuri pen vanglote Ayora parchot pen hala Mandu an ba Ithili an ke mesenlo. Lapen hala nelitum an abang ke ingham le kali ta tovar abang ke ma ali di kalidetlo. Lake theklong hulo. Lasi neli abang ke thanlo pulote kadokave ta chini. Aphrang na kachesong along si kedo. Tolong, a president lo, national department non. Pini labangso lam kaya ke pat ini support tiba. APHLC along si Dak. Ora pen. Nelitum prajam si vanglo. Nelitum prajam si vang. Neli chiningri atum kadokave akorte ingjir atum an tame dak aphrang vang aji ma ho. Neli ta ani ning aji ho balam. Nelitum prajam si vang. Neli kuli ke bang. Hala pura nong atum an vang aji ma ho. Prajam arong si vang. Pon neli ta. Alom sawe neli dia che. Kasi labang ke. Nanglitum kadokave aphan arjuthuna. Lake chepacherai neli ta. Bang pharo, kunang aphan ka kalidet, bode kalidetji. Ka. Kali ladak nanglitum la, Kohora ahavar along pen bang an dak nang buat. Ni. Nanglitum la, Kohora ahavar pen bang an dak nang buat. APHLC along chingpedun. Bang 14 pu lapu thanlo ke. Chinungrilo kadokave anta thang ni advance ni chinungrilo. Mo, nanglitum West Karbi Anglong along nelitum kangni thek bang ni ko. Ne kopi pen mane nelitum nanglang mo. Asong along kajoin mo. Nanglang mo. Chini alam lo. Kali nanglitum nang bere. Kadokave nanglitum na chinilo, pen raso dang ta chini tuan chinilo. Nanglang ni bang. Je laso asong along dun pen. Pini mo aphi abar salong mene. Mo aphi pini pina. Itum pasang chom, chom, lason chom, asap chekaleng ni mene. Lang-uji mene, laso aning amatha bang kali. Non abang ke lang-etlo. Yarta ta ke dolo neli ke. Hai ASDC movement hini si ke dolo. Setame Congress setame neli cherapdunlo, Ratan sir along ta. Lapen nangli 13 bojor tame ilitum theklonglo. Thana pachingchedetlo. Labangso lapen non Richard sir tame alangli kehai det pen kejong apasar ning ke nahok le klemkle ta Kohora pen Hafdiri pen ke la CPM DK atovar ke ali kalidetlo. Kethurmi riso ejang atum aphan sakori ardi piponpo. Zero lo. Inut ta non kethurmi riso ejang atum sakori longdunde. Athema arlo arlo ke tangka nangji pu alam nangji non nangkeklangdaklo. Athema ipu Karbi ariso ejang atum tangka do. Lalo. Anpar ke ilitum theklongdaklo. Athak ke lo corruption abang ke masi tangka ke cholo. Nangthan noi nak chegi pu. Lapu arlo arlo abang ke latum ke hemso ke pi amen men tame 10% abang ke latum ke enlo. Lasi lahei keklem kedam kadokave langdun-etlo, ining phodunde angse. Lapen Tangte pini special report la-ansi kangtonponlo, dome thakme, kardom.